Snăn găp djuê êpul ah, klei mrâo msĕ si mơ̆ng ala čar Thái Lan čiăng hưn thâo, leh anăn hưn mdah kơ găp djuê êpul, leh wăt knŭk kna Cộng sản Việt Nam thâo kơ klei ñu ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dăp kngư jih jang drei msĕ si ti hruê anei. Hruê anei jing hruê 22, mlan 6 thŭn 2022. Snăn msĕ si ti ala čar Việt Nam, ti plei Pier, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai. Snăn knŭk kna Yuăn klin brei kiểm lâm ñu ngă jhat ƀai kơ phung ayŏng amai adei tinăn, msĕ si phung ayŏng adei Gia Lai. Snăn si ngă ñu nao mă pưk hma êa djuh gơ̆, ñu nao plah mă hma gơ̆, hma gơ̆ tinăn mâo 3 héc, snăn ñu čiăng mă mung mang. Găp djuê êpul ah, snăn hma digơ̆ tinăn, jing digơ̆ dôk ngă, dôk buh, dôk pla, msĕ si prê. Êa hjan lĕ anei, hlăm anăn nuă ƀiădah kơ anei hĭn, msĕ si kiểm lâm Việt Nam nao kăm ghă amâo brei ngă ôh. Msĕ snăn. Snăn ơ găp djuê êpul, anôk anăn jing anôk pưk hma êa djuh drei, lăn ala êa djuh drei. Jing dliê aduôn knuê aê đưm. Anôk amĭ dơr ala, ama dơr sôk drei. Ƀiădah drei amâo mâo klei dưi ôh. Amâo mâo dưi buh, amâo mâo dưi pla, amâo mâo dưi msĕ si pla mtei kbâo, msĕ snăn. Snăn jing klei Yuăn klin dôk plah mă, dôk ngă jhat ƀai ơ găp djuê êpul. Ñu ba êdeh, ñu čŭk. Ñu ba êdâo, ñu čŭk, leh anăn ñu kăm ghă phung msĕ si ayŏng adei dôk ti plei Pier, msĕ snăn, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai. Bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng, bŏ hŏng klei čŏk hia, bŏ hŏng klei huĭ hyưt. Kyua ya ngă, ñu kăm ghă ñu amâo brei ngă ôh. Bi leh ñu amâo brei ngă, tơdah ngă mgô̆ si ngă, ñu mă, ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng. Ƀiădah bi anôk anăn si ngă, lăn ala êa djuh anăn, ti anôk lăn anăn, anăn jing lăn anak Đêga ala dăp kngư jih jang drei. Anăn jing anôk amĭ dơr ala, ama dơr sôk drei. Ti plei Pier, msĕ si xã Ea Pier, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai, msĕ snăn ơ găp djuê êpul. Jih klei anăn jing drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai, kăm ghă drei, dơ̆ng mơ̆ng thŭn leh, lăn ala drei ñu plah mă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, hlŏng truh kơ ară anei hĭn. Drei amâo mâo klei ênuk, drei amâo mâo klei ênang, drei amâo mâo klei dưi, drei amâo mâo klei êngiê ôh. Klei kơ anôk msĕ si buh pla, ƀơ̆ng huă pla, msĕ si mtei kbâo, ktơr kmŭn, ksu kphê, drei amâo mâo dưi ngă ôh. Snăn jih klei anăn, drei ñu pia klah klap đuĕ, kyua ya ngă, amâo thâo lŏ hdĭp hŏng Yuăn klin ôh, amâo thâo lŏ mda hŏng Yuăn klin ôh. Yuăn klin ktư̆ juă plah mă lăn ala êa djuh drei grăp mnĭt mmông ơ găp djuê êpul. Tơdah ih tăng găl, ñu dê ñu mâo msĕ si drei ƀuh si ngă, công an, quân đội, asâo ƀĕk rê, leh cơ quan luật pháp. Snăn si ngă, tơdah ih jah hma, si ngă ñu lač, lăn cấm, rừng phòng hộ ñu mă krư̆ ih. Msĕ snăn. Bi djuê ana ñu jah si ngă, 50 hectar, 100 hectar, 1000 hectar. Msĕ si điển hình ñu pia msĕ si dŏ xanh liễu tim drak dih. Kâo bi hmô msĕ snăn. Ñu amâo mă ôh. Nhà nước brei ñu lač cho phép bật đèn xanh. Ƀiădah lăn hlei lăn, lăn Drak, lăn Dak Lak, lăn Dur, lăn Êđê, lăn Êga, lăn hrah knah mñê čar Đêga. Lăn drei, ƀiădah Yuăn amâo brei klei dưi kơ drei ôh. Yuăn amâo brei drei hdĭp, Yuăn amâo brei drei mda ôh. Yuăn dôk plah mă lăn ala êa djuh drei, Yuăn dôk bi mdjiê drei grăp mnĭt mmông ơ găp djuê êpul. Snăn tinei drei ƀuh, bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng. Ñu pia bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng ti xã Ea Pier, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai. Snăn kơ jih klei anăn, ơ găp djuê êpul, hmei hưn thâo kơ djăp boh ala čar, leh hmei čih bản báo cáo mơĭt kơ arăng ti dlông thâo ñu pia kbŭt čar gŭm. Msĕ si ti mông anei, hruê anei, djuê ana drei dôk jưh kđap ƀăng hdĭp ti ala čar Thái Lan. Ti anôk ñu nao, msĕ si biăp ƀuôn krông. Ñu đĭ êdeh phiơr phiơr nao ti čar Mi. Nao ti Washington DC ti Nhà Trắng, nao mtuôm hŏng kbŭt čar gŭm. Kyua ya ngă, nao hưn mdah kơ klei Yuăn plah mă lăn ala êa djuh drei. Snăn găp djuê êpul kâo brei diih thâo. Nao hưn mdah hŏng Yuăn klin, hŏng kbŭt čar gŭm klei Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei. Nao hưn mdah klei Yuăn klin bi mdjiê drei. Nao hưn mdah klei Yuăn klin kăm ghă Drei ngă pưk hma msĕ si ară anei hĭn. Nao hưn mdah kơ klei Yuăn krư̆ đăl drei, amâo brei klei êngiê klei đăo. Snăn jih klei Yuăn klin ngă jhat ƀai anăn jing drei srăng hưn ti dlông. Leh ti mmông arăng srăng ngă bruă hŏng knŭk kna Yuăn klin. Amâo lŏ sui ôh, kâo dôk mĭn ăt găm nui pul. Yua Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei. Dơ̆ng mơ̆ng sui leh, arăng dôk mklin klei soh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Leh anăn arăng srăng ñu pia msĕ si kĭ arăng mkă hnơ̆ng, leh anăn si ngă hdră arăng srăng chế tài ñu. Kâo dôk bi mĭn, ti anăp anei ñu amâo lŏ dăč ôh ñu pia dŏ chế tài ñu, dŏ luật CPC. Jơm tei klei blei mnia hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Leh anăn arăng srăng ñu pia bao vây cấm vận ñu kyua kơ klei ngă jhat ƀai kơ phung đăo. Yua kơ klei ngă jhat ƀai kơ sắc tộc. Msĕ si Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên, điển hình drei ƀuh leh. Msĕ si kâo tuôm hưn mdah lu blư̆, msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă. Snăn ơ găp nui pul. Hlăm tŭt 18 si ngă, brei klei êngiê klei đăo. Ya klei čar đăo amâo dưi kăm khă ôh ñu leh. Sa čô mnuih amâodah sa boh lăn čar, amâodah tar rŏng lăn amâo dưi kăm khă. Kyua ñu kĭ hră kdơh kngan kđiêng hŏng kbŭt čar gŭm. Brei klei êngiê klei đăo ƀiădah ti tluôn ñu lŏ mă Y Pum, ñu mă Azik, mục sư Azik. Jih klei anăn drei ƀuh, mnêč mdêč mnêč mdar klei ƀuăn luar, klei blŭ luar, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn ti mmông kơ sa hruê dih arăng srăng bi klin. Leh ti mmông anăn ñu srăng gui kơ klei jhat ƀai ñu ơ găp nui pul. Ñu srăng gui, ñu amâo dôk snăn ôh. Snăn, msĕ si ară anei hĭn, ñu dôk plah mă, ñu dôk ba êdeh čŭk, ñu dôk ba êdeh kai, ñu dôk mă lăn ala êa juh ti anôk, msĕ si ti ƀuôn kâo mrâo lač, ti dlông ară anei hĭn. Xã Ia Piêr, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai, dôk ur krao, dôk čŏk hia, dôk kwưh akâo, dôk hưn mdah snăn hmei ti anei hmei hưn mdah hŏng kbŭt čar gŭm čiăng kơ arăng thâo leh čiăng kơ arăng ñu pia mâo hdră wĭt lač kơ Yuăn klin knŭk kna Việt Nam ơ găp nui pul. Snăn kơ jih klei anăn drei ƀuh si ngă Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Snăn yơh, jih jang klei ngă anăn drei ƀuh. Yua si ngă, Yuăn klin dôk plah mă lăn ala êa juh drei. Yuăn klin dôk ngă jhat kơ drei. Snăn phung hmei dôk ti ala čar Thái Lan anei amâo mâo dôk ai ôh ơ găp nui pul. Hmei dôk hưn mdah hŏng kbŭt čar gŭm. Hmei čiăng kơ kbŭt čar gŭm thâo. Leh hmei čiăng kơ phung ñu pia msĕ si ala čar rŏng lăn uêñ pap brei, dŏng tlaih brei. Čiăng kơ Yuăn klin Việt Nam lŏ ba wĭt anôk amĭ dơr la ama dơr sôk drei. Drei ƀuh msĕ snăn. Ênguôt snăk ơ găp nui pul. Kơ jih klei anăn, msĕ si bruă kâo mrâo hưn mrâo anei si ngă, ñu amâo dôk tăm anei ơ găp nui pul. Ñu srăng nao tar rŏng lăn, boh blŭ kâo anei leh tar ƀar lăn čar ti dlông rŏng lăn, snăn arăng srăng ksiêm dlăng ti anôk ti vùng leh hlei knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai. Snăn hmei phung hmei hưn yơh. Yua ya ngă, phung hmei dôk anei jing kwưh akâo kơ kbŭt čar gŭm leh, čiăng kơ arăng uêñ pap, arăng dŏng tlaih, čiăng kơ knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai brei ñu mdei ƀiă. Leh brei ñu lŏ ba wĭt anôk amĭ dơr la ama dơr sôk drei, anôk duah ƀơ̆ng huă drei, anôk msĕ si pưk hma drei, ơ găp nui pul. Amâo bhiăn ôh, lăn ala êa juh drei plah mă, asei mlei drei ñu krư̆ đăl leh anăn nah mdjiê amâo mâo ôh luật anăn ti dlông rŏng lăn, ơ găp nui pul. Snăn knŭk kna Yuăn klin, tui si kâo dôk dlăng, tui si kâo dôk ksiêm, tui si klei kâo mkă kâo thâo hlăm kâo, ñu dơ̆ng jih ênuk leh, yua ya ngă sui leh, ñu dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai drei. Sui leh ñu dôk plah mă lăn ala êa juh drei. Sui leh ñu dôk bi mdjiê drei, dôk ngă jhat kơ drei. Snăn mâo sa hruê dih, Aê Diê srăng pap leh, Aê Diê dŏng, pô kpă Aê Diê dŏng, jing pô ngă hlŭn mnă arăng msĕ snăn. Snăn ơ găp nui pul, tinei jing mmông jih leh. Êlâo kâo mjưh kâo bi mni lač jăk ti lu, kăp đĭng hmư̆ sang.